Полған на кізінің пос ӱлӱзі, тидірлер пістің чонда. Аны чахсы сизінче Хакасияның чон узы, Россиядағы хоосчылар пірігізінің паза писательлер пірігізінің араласчызы Валентина Ивановна Тодышева. Полған на кізее пос, ниме, чахығ пирілче, тӧрепчең кізее чахығ пирілче. Мин сағынғанда, хайди тирге, пастап кізі сизінминче андағ нимелерді. Но Худай ол творец, тоғысчы, я. А ол кізілерді иде салған, полған на кізінің позының программазы пар, ол программаны толдырарға. А аннаңар сағынчам, мин позымның программазын неке толдырчам. Толдырарға сағынғам, ӧӧртең сағыс кірче. Олаңай нимес, вот, сағын алғазың мында хоос тирге. Ол аны пос соң алынҷа ит полбассың, если ӧӧртең пирілбинче, хайди даа кӱстең ол полбас. Аннаңар сағынчам, читістух мындағ институтха кірібіскенде, пу кибістер, ниме, мебельный магазин полған Хызылчарда, проспект Ленина. Анда парчазың, ол мебельный магазинда мында хап-хара тӱзелген, ниме, фоны че, хара, хоос, мактар, розалардаң кибістер. Ну, кӧрінче, пос оңдайын иткен станоктар, иди соххан кибістер. Анаң пір хати ӧӧремнең андар магазинзер кіргем, сурынып алғам, кірең андар, кӧрең, хайда кибістер. Ол кибістерді чағын парғамда, я, мында 19 частығ, я, мин сағыс кірче. Син иткезің мыны. Хайди уйатпин, иди сағынмастың, позымны позым уйаттырчам. Хайди уйатпин иди полчазың. А позым сағынчам, школада итпеем, училищеде ӱгренчеткенде итпеем. Піс анда тігерге, ниме, ӱгреткеннер, піди чебехнең хоостирға ӱгреткеннер. А мин аны сағынчам, ӱгренген кізее андағ нимелер кирек чоғыл. Сағам ол иди санапча, чииттең сығара ағаа кибістер соғарға танығлар килҷең полған тіп. Ноға-да пос холнаң соххан кибісті кӧр салзох, андар прай чӱреенең тартылҷаң. Соонаң Асхыста андағ кибісті кӧргенде, хыйа пар полбаанох. Че ноға-да ол кибісті соххан кізінең танызарға киліспин парған. Соонаң на Багратта чуртапчатханда, Валентина Ивановна анда ГПТУ-да тоғынған, аның сағызы тол парған, андағ уснаң танысхан. Анаң пір переменада мині мастер Наталья Петровна ады, ниме, комната мастеров анда полған. Улуғ переменада 40 минута. Ол мині холым хапча, че параң, тіпче, мында ырах нимес. Сағаа, син хынарзың, тіпче, андағ нимелерге. Ой, тіпче, минің уроктарға тимненерге парбассым. Че параң, мында ырах нимес. Сағаа, тебе понравится, тидір, піди орыс тілінең че. Ам парчабыс. Ырах таа нимес, технический зарахлыхха. Пісте тоғынчатхан ГПТУ-да. Стенада пір кибіс, пос иткен кибіс. Хыс салтыр. Диванда пос иткен кибіс. И ещё детскийде пір кибіс. Хайди мындағ нимені холынаң идіп алған? А, вы сумеете, тидір. Син идӧк идерзің, тіпче. Ещё артых идерзің. Хайди иди идіп алар? Ам ниме, иртен стакан ағыл килтір. Мындағ сӱбірек, резинка піди тартчаң че. Инге. И мындағ, ниме че, хайди тирге, проволока. Андар кизірчең, ингезер. Ичіп ағыл килтір. Вот піди идерзің, тіпче. Тартып аларзың станокка, алай бакка тартып алып, анаң піди соғарзың. Тӧртіс пирген. А син, тіпче, сможешь. Ибзер киліп, иирде хара тооза чібектер, иирге нимелерді сайап, палалар нимелерін, хыл нимелерҷе. Позы тіп сайап, пір ай одырғам. петлей тіп. Пірдее парбинча петлей. Анаң апсам ноға тіпче, пірдее парбинча. Кӧрген, петлері кічіҷек нооза. Анаң ол аны идіп, иди пастағы кибіс суххам. Ікі-ӱс ай иткем. Мындағ сіліг кибістерні соғарға ӱттеҷең іңе, чіптер паза ис ле кирек, тіпче ол. Че ӧӧні кізінің хоос кӧрізі, сыдамағы паза кӱлӱгі полар. Валентина Тодышева сах андағ ус кізі. Мында ол піске хайди кибіс соғылчатханын кӧзіт пирген. Піди хоостап алчам, анаң, ниме, кислеп алчам, хыплап алчам, анаң пеер салып, сип алчам. Сип алып, ниме, сухчам. Ис хайдағ поларға кирек? Тың хатығ нимес, я? Ӱнетін. Ӱнетін тілепчем аны исті. А то хатығ полза, інге парбинча. Вот ам інге мын тоғын кӧрим. Олғаннар ӱгретчең полғам. Позымның інгезін пирзем, анаң ал ползам, пір тоғын полбаҷаң полғам. Оларға анаң пасха інге итчең полғам. А ноға андағ полҷаң? А вот аннаңар мастерлер позының інгелерін кізее пирбинчелер нооза. Мин ідӧк пирерге хынминчам. Так, пу чіп парбас. Мынзын парар. Ам чіптер хайди даа пол парыбысча, пірезі уғаа, ниме, улуғ нооза. Аннаңар інге кірбин, кірзе дее, чылбинча анаң. Аннаңар пу ам турецкий чіптер парча, сали кічіг арах, ніске, от ол чахсы, анаң чахсы тоғынарға. А пу пістің пряжалар, я, мының алнындағы пряжалар, парбинчалар, олар чіптері халын нооза. Андағ таппассым даа. Мыны и то халын. Ам, ниме, піди пастапчам. Валентина Ивановнаның хайхастығ кибістері Асхыста, Таштыпта, Ағбанда, Бишкекте, Санкт-Петербургта, Новосибирскте паза Женевада кӧзідігге сығарылғаннар. Кӧзідіглерде кибістердең пасха Валентина Ивановнаның холынаң салылған пағолар, аймах оңдайнаң тігілген хакас кӧгенектер паза хоостар полҷаң. 1998 чылда ағаа Хакасияның чон узы аарластығ ат пирілген. 2002 чылда тізең Валентина Тодышеваны чайаачы чидіглері хоостыра Россиядағы хоосчылар пірігізіне алғаннар. Прай чуртаста 40 азыра кибіс суххам. Харазына. Вот кӱнӧрте маң чоғыл, мин пылтыр ла, пу ла чыл тынанчам, пока итпеем. А и то кізі, мин тоғынминчазым, я, піди кибіспең айғаспазым, хоос хоостабазым, ниме, нинҷенең тоғынмазым, я, пу, ниме, пағолар салып, мин ағырыбысчам. Тың ағырыбысчам. Аннаңар пір-ікі ай тынанып алып, анаң пазох тоғын сыхчам харазын. Нинҷе мин 2 час узуҷаң полғам харазын. Читчең полған хайди даа, и хозяйство полған минің. Інектер, сосхалар тутчаң полғам, тӧртер сосха, особенно Багратта, тӧрт сосха, таңахтар толдыра полҷаң полған, чайғызын, часхызын ӧртектер алып, ӧртек палалар алып алып, бройлерлер палалар алып алып ӧскірҷең полғам. А хайди тус читчең полған, пілбинчем. Хайди дее, майыхпаҷаң полғам. 3 час харааға читіре одырып алып, алай 4 часха читіре, 6 часта турып алып, інек саап алып. Анаң 8 часха тоғысха парысчаң полғам, палаларымны азырап, 8 часха тоғысха парысчаң полғам. ГПТУ-да 8 частаң пасталҷаң тоғыс. Вот, позым даа хайхап парҷаң полғам. Пірее кибіс суғып алзам, піди хыс салзам, Господи, мин иткен ниме, алай пасха кізі иткен ме? Харазын читчең полған 2 час, кӱнӧрте пірдее узубаҷаң полғам. А вот хайди арса сағынчам, иди салған полар, иди мағаа тус пирген полар Худайҷы. А піди тоғынарға, піди арғастын мин, а 2 час узам читчең полған. Хыра арали пас паризам, чалғыс харағай. Валентина Ивановна кічігдең кӧгні чахсы исчең, сизінҷең. Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищеде ӱгренчеткенде, скрипканаң ойнирға ӱгреніп алған. Чиитте индийскай сарыннар сарнирға хынҷаң. Сомы парох. А пастағы сом хаҷан мағаа, ну, 28, 29 частар полған. Анда даа піс, минің ӧӧрім килзе, піс ікӧлең то танцевать полысчаң полғабыс, то хайдағ ла ниме полза сағынып, чазанып алҷаң полғабыс. Иди 1972 чылда вот пу сом пӱткен. Апсам ол туста, 71, 72 чыл, апсам ол туста сомға сурҷаң полған. И ӧӧрім килгенде ол мин чазаныбысхам, анаң индийский танец, ибде танцевать полып, ӧӧрімнең хада. Училищеде Валентина Ивановна пастағы класстар ӱгретчізіне ӱгренген, ідӧк музыка ӱгредиин алған. Соонаң ол Таштып паза Шыра аймахтардағы школаларда пастағы класстардаң пасха пение урогын апарҷаң полғанох. Позы чахсы сарнапча, тахпахтапча. Харағай чіли ӧс парып, 40 тамырым тараттым. Хызыл кӱн чіли ӧңненіп, аймах чоннардаң таныстым. Алтын ай чіли хара тоғынып, алтон кибізім чонға сыйладым. Иди тус ирт парча, табырах иртче, аннаңар сағынчам, чииттерге арғастанарға чарабас. Хайдағ ниме пирілче, андағ нимені идерге. А ол тус ирт парза, аны чит полбассың паза. Пу даа сарыннар сағысха кір килзе, я. Вот 2005 чылда хараа созыбин, кибіс суғып алчам, анаң чадыр алдында, вот, кӧг пілдірче пазымда, истілче. Ой, пу Худайым, пас полбассым, паспассым. Композиторлар толдыра, мин уйатпин хайди пазар, мин композитор нимес. Вот пас. Вот сӧстері чоғыл, киле табарзың. Иди пір хара пастап ам тілеп кӧрдім. Чаҷыннар толдыра нооза. Анаң таап алғам. Апсамның пір сарын. Иди чарыс чарба хынғаным орыс тілінең. А мин аны хакас тіліне тілбестеп, я, ол кӧг сарнапсам, цех андох килісче. Анаң андох пас салғам, харазын. Ну, піди че ноталарны пас салғам. Анаң иртен парчам культура туразынзар пианиноның проверять идерге. Чӧрче. Ікінҷі харазын пазох сарын. Господи, тіпчем. Ну, мин уйатчам, тіпчем, пазарға. Сурынчам. Пас. Сӧстерін тіле. Ам пазох таап алдым сӧстер. Себе ли простишь, ниме, постың прозын ундирбин мин. Ам пазох тілбестепчем хакас тіліне. Андох чадыбысты ол мелодия. А мин хакас тіліне ӱгренмеем нооза школада. Ам парчам Анатолий Егорович Султрековзар сӧстерін сыныхтирға чи. Сас салдым, кӧрібістіпчем, андағ, андағ, может, пасха сӧстер алыстырыбызарға. Ол кӧргенде піди чатча ноталар, ниме, ол сӧстер ипчі кір килді. Ол ипчі, о, песня, сарын тіпче, сарнапча минің сарынны. Иди чарыс чалбыр хынғаным. Анаң мин ағаа ікінҷізін салчам. Пазох сарнапча, ниме, ниме, музыка чохча. Ағаа, хайдағ кізі, хайхастығ кізі пол парған. Анаң Анатолий Егорович тидір: «Таныс па, — тіпче, — пу Наталья Кирилловна Баранова, композитор», — тидір. Иди таныс, о, тіпче, чахсы ит салтырлар, тіпче, прямо ниме, как настоящий. Пу Илбек Чиңіске чарыдылған пайрамнығ ойында Валентина Тодышеваның илееде сарыннары толдырылған. Чон оларны уғаа чылығ удурлаан. Ол сарыннар піди чонға сығарылбасчыхтар даа неке. Сынап сарыннар пазарға пастапчатхан кӧгҷі Наталья Кирилловна Баранова чахсы хабаспаан полза. Наталья Кирилловна тізең позы Россиядағы композиторлар пірігізінің араласчызы полча. Аның позының визитказын пиргенде, соонаң пазох ибзер киліп, неделя пазынаң ікі сарын пас салғам. Пазох парчам андар. Сығдырчам сыныхтирға. О, тіпче, талантливый салтырзар, тіпче. Иди соонаң алты сарын пас салғанда, ол тидір, ниме, сборник идібізіңер. Сарыннар чыындызы. Ой, тіпче, мин ме? Син, тіпче, чахсы пол. Ол чыл мин каждый позырахта чӧргем андар Ағбанзар. Хада одырҷаң полғабыс, 1-2 часча ол прай нимелерді сыныхтап, ноталарды сыныхтап, хайда ниме пауза турғызарға, хайда знак турғызарға, саба полза, ниме, ошибкаларын тӱзедібісчең полған. Иди минің пастағы чыындым сыххан, ниме, адалча «Постың прозын ундирбын». А вот 2 чыл, ниме, нинҷе ирт парғанда, ол чыындыны мин сарыннар хозып, пазып, ам пу сарын сыххан, ниме, хайди адалча, «Чарғылаба» тіп адалча. А ол «Чарғылаба» Кичеевтің сӧстеріне пасхам. Чарғылаба, иди хатығ пыролап, ӧӧркі чайаанның чарых худайы, удаа кӧңнім сығарча оны, хайнап парча чӱреемнің ікізі. Андағ. Иди ниме пасхам. И ол чыындыны сығарыбысхам. Пӱӱл Валентина Ивановна Тодышева пайрамнығ тоғылах чазын чир-суғҷыларынаң хада Таштыпта кӱскӱзін таныхтирға пӧгінче. Анда ідӧк ол пасхан ырларны саблығ сарынҷылар толдырар. Абырға тим, ниме, сарын Енисейдең аар полған. Хайда-да мындағ широкий мелодиязы, хайда-да ниме, улуғ мелодиязы чи. Вот пас, пас. А мин арғасын паспаам. А ол сағысха кір килче, я, анаң паспазаң, ниме итпезең, ол парысча. Паза айланминча. Че, нинҷе чыл ирт парды, 3 пе, 2 чыл ирт парды ба, пістің улуғлар тіпчелер, Тувадаң концерт килтір, оркестр. А мин ікінҷі, анда балконда одырғам. Ағбанда чи. Ойнааннар, ойнааннар, ам піди объявлять полчалар, ну, «Песня об Енисее» тидір. А мин піди одырыбысхам. Маттап лайчам. Господи, Хырых чазым ахча, ол минің мелодиям. Хайди паспаан ӱчӱн чи. Оказывается, чи, хай пірезіне піди таң киимің чоғыбысча андағ мелодия. Таң сағыспын парысча. Вот минің мелодиям и всё. И чоолғам. Хырых чазым ахча. Аны итпеен ӱчӱн. Итпеен ӱчӱн чи. Минің сарыным, ниме, ойнапчалар, а мин аны итпеем нооза, хаҷан тузында. Андағ ниме ирт парған, ам паза сағынчам, хайди иди полдым, хайди. Валентина Тодышева халых чуртазында уғаа ӧткін араласча. Пӱӱнгі дее кӱнде ол Асхыс аймахтағы ветераннар чӧбінде тоғынча. Чонға полызарға харасча. Пу кӧзідігде ол 90 чылларда полған киректерні сағысха кирген. Ол 90 чылда, ниме, тунға кірібіс, ниме, оргкомитетсер кіргем, пу съездтер тимнирге чи. А, ниме, тоже маң чоғыл кӱнӧрте, кізілер маң тоғынып, чоохтазып, кізілернің харағын азып, кім піс, хайдағ чон піс хакастар, ноға піди ниме чарабас пол парды, піс арағаласып, я, иди чоохтасчаң полғам. Ол особенно хаҷан съездке тимненчеткенде, 90 чылда, 89 чылда мин андар кірібіскем. Анаң 90 чылда піс часхызын оргкомитетсер мині кирібіскеннер, делегаттар тап, мында собраниелер иртіп, 140 делегат тапхам. Аалларҷа чӧріп, собраниелер иртіріп, анаң конференция иртіргебіс, чтоб оларның, пу 140 кізінің полномочиелерін же, ниме, подтвердить, и конференцияда піс оларды тапхабыс прайзын. А оларды мин чӧріп, организация чӧріп, ол кізілерді тап, анаң автобустар читпинче нооза, а ещё піске пастыхтар тоғыр килҷең полғаннар. А мында коммунисттер тоже тоғыр полған. Сағамғы чииттер ол тустарда ниме полғанын пілбинче тидір, аннаңар позы киречі полған киректердеңер чоохтап пирерге чаратхан. Пастағы съезд алнында піс, ниме, хайди чазынып, оргкомитет чыылҷаң полғабыс Костяковтың кабинетінде. А піске полысхан Митюков Михаил Алексеевич, Жуганов Олег Петрович, не, пу тимнирге чи. А хайдағ пічіктер, письмолар кірҷең полған. Пісті хорыхтырып, вот попробуйте андағ съезд иртірерге, піске, піс тоже, тыгашевцы тоже иди кірҷең пол. Піске Владимир Николаевич полысхан, матап полысхан. Ниме, потому что паза полысчаң кізі чоғыл. Піс андар кірҷең полғабыс, иди иир тузында, кізі кӧрбес аразында. А ол пісер пір хати тоже килген. Тіпче, осторожно, тіпче, не теңер, пасха ниме, узы паза чоохтанмаңар. Вот иди тимнебіс пастағы съездтерді. И вот ол съезд тоозылғанда, я, ол съезд соонда мин 2 чыл Асхыста тоғыс чох чӧргем. А пістің чон чи мині националист идібіскеннер. Тоғысха албин 2 чыл чӧргем. А пістің кӧп кізі, ниме, иреленген, хаҷан піди республиканың, ниме, крайдаң сыхчатханда, нинҷе кізі сухтырған, нинҷе кізі, ну, чох иді. Инвалидтер дее пол парған. Вот. А минің соонымҷа хайди сӱр чӧрген. Машиналар ибзер, тігі Мирада чуртапчатханда. Ибзер килҷең полғаннар. Ну, хынмаҷаң, хынмаан. А кӧбізі ведь крайдаң сығарға хынмаан. Оларның положениезі пар, анда кабинеттер пар. Ниме, особенно партийнер кізілердің, я. Олар иди ӱгрен парғаннар нооза, пастыхтар пол холмаң ал чӧрерге, піди Піс чіли олаңай, ну, мин иди сағынчам. Пу тӱстерді можно пирбеске, ниме, но сағынчам, кізілер пілзін, что тӱстегҷілер, иң тӱстегҷілер, кем пістің республика хазна тӱстерінде пістің чииттер турғаннар. Чииттер, вот пу Костяков апарған пу тӱстеп, Тунның кізілері, ниме, хайди дирге, 100 чыл азы ирт парды ол пастағы съездтің, я. Хайдағ харбазығ полған ол туста, андағ ох харбазығ полған пу 90 чылларда. Может, даже кізее пілдірбес харбазығлар парған. Пістің соонҷа прокуратура чӧрҷең полған. Хайда ла полза, тур салҷаңнар. Амға теере, наверное, чӧрчелер. Вот, мин тіпчем, 2 чыл тоғыс чох чӧргем, анаң 95 чылда мин начальник полыбысхам культура отделдің. Анаң 96 чылда пазох ла мағаа сый полыбысханнар, сыр полыбысханнар. И 96 чылда мин парыбысхам тоғыстаң. Анаң 3 чыл чӧргем тоғыс чох. Ну, ол пістің ох чон хоп кіріп, хоптап, ниме, иди полғаннар. Ну, харбазығ маттап парған, маттап. 90-чыллардағы пастағы съездтерде араласхан чон ол киректерні сағысха кирче полар. Хайдағ улуғ харбазығ парған, чон таңдағы кӱнге улуғ ізеністең чуртаан. Съездтің пір кізі хығырыбысхан: коммунисттер, сых парызыңар пастағы кӱн, чтоб кізі читпес, съезд полбас нооза. А и, ниме, Ширинский делегацияны прай сығар парысханнар. Анаң, ниме, перерыв полып, а мин иди маттап ағырчатхан кізіні, кізі ол Ширинский делегацияны пірердең залза киргем. Ну, коммунисттер парысхан. Кӧбізі. Залда пір-ікі ле кізі халған. Коммунисттің. Ис пастыхтарның. Но съезд идерге кворум полған. И вот иди ол 90 чылда ікі кӱн иди харбасхабыс. Конечно, чииттер пілбинче. Ам прай кізі пасча: от, мин иткем, мин иткем, мин полғам. Ну, ол мин, піс тее пілчебіс. Мин пастағы съездте счётчик полғам, счётный комиссия кіргем. Ікінҷі, ӱзінҷі, тӧртінҷі съездтерде мин секретарь полғам, хада полған Светлана Макаровна, кем чи, ундут салтыр. Хада Вакуленко, я. Хада секретариатха кіргебіс. А пизінҷі съезд чадап ла кіріп алғам, но кирбе, Василий Иванович Чаптыков иртірген. Ол, оказывается, сағынған пазох ла Хакасияны Хызылчарзар кирбезек. Андағ тылас искем. А мин фойеде одырғам. Съезд тоозылғанҷа, хотя ниме полған мандат, а мині кирбееннер. А соонаң Кыжынаев сых килтір, а ноға мында одырчазың тіпче. А мин тіпчем, пу чииттер мині кирбинчелер. Потому что мин тоғыр, піс ведь крайдаң сыххабыс. А анаң ниме, кір, кір тіпче, мині Торосов сых килген, кіріңер тіпче андар. Анаң кирібіскеннер. Вот анда и прай пасха съездтерде, мин прай съездтерде оргкомитетке районда кіргем, прай съездтерге делегаттар тапхам, чоннаң тоғыс апарғам. Ол харбазығның салтары улуғ полған, санапча Валентина Ивановна. Хайдағ харбазығ турған 100 чыл мының алнында. Хайдағ сурығлар турған, вот, ну, хакас тіп адалған Майнагашев Степан Дмитриевич. А пасха сурығлар чирдеңер, тілдеңер, ниме, хайди піс чуртапчабыс, аннаңар піс тоже турғысхабыс ол сурығларны. А ол туста 100 чыл мының алнында андағ ох сурығлар турған. Вот піди сағынза, я, хайдағ чидіге піс читкебіс. Только крайдаң сығып алғабыс. хазна тӧстеп алғабыс. И то ам пілбес, хайдағ пісті апарарлар, танкистсілер пазох. А ноға сағынчам, хазна чарабас пісті кирерге крайзар. Піс окраина полғабыс. Пісті абхазцы тіҷең полғаннар. Пістің чонны кізі пілбеҷең. Тігі даже Россияда, Москвада парзаң, хакас тізіп таныбинча, хайдағ чон. Ам пілчелер прайзы. Кем піс, хайдаң піс, хайдағ чон піс, хайдағ харбазығ апарчабыс, ниме піске кирек, ам сағынчам, прай чон пілче. Пістің культурабыс сабланча прай чирде, прай телекейде, я. И сағынчам, иди піс матап чизіге читкебіс пу хазна тӧстеп алып. И сағынчам, мындағ хазна полза, хаҷанға даа турзын пістің хазна, ползын, пістің чон чуртазын. Халых чуртазында ӧткін, сын нимені сынынаң кӧні чоохтағ кізее, ол чахсы географ таа полза, школазар чол чабыл парған. Анда даа ағаа культура тоғызында орын табылған. Ол чон кибірлерін чуртасха айландырар чӧрімде ідӧк ӧткін араласхан. Хакас ӱлӱкӱннерні айландырып, тайығлар иртіріп, Асхыс аймаанда ол тустарда кӧп ниме иділ парған, санапча кӧзідігнің матыры. 93 чылда вот республикада піс иң пастап Чыл пазын иртіргебіс. Пірдее пічіктер чох полған, но мин піди сағынып, сағынып, хайди иҷем чоохтаҷаң полған. Мының алнында Чыл пазын хайди иртірҷең полғаннар, вот. И вот иң не пастап мин республикада Чыл пазын иртіргем. Дом культурада, культура туразында прай чыып алғам кізілерді. Ну, вот алған, алып алып, ниме, пахта алып алғабыс сырозаводтаң, айран ӱчӱн че, айран, анаң ниме, а ещё магазиннарда чӧр. Кем чарба пирче, кем печенье. Колбаса сурғам даа, колбаса пирбеен пірдеезі. А соонаң Ахпашевке чит партыр. Анда ниме иткезер тіпче. Магазиннарда ноға чӧргезер? А мин тіпчем, Чыл пазы иртірерге тамах чоғыл, позыбыс ахча читпин. О, хайди хырыстырдым. Вот иди иртіргебіс пастағы Чыл пазын. Анаң улуғ чылда мин, хайди тирге, Тахтобиннарны чыып алғам, Ахчыстар родын. И Таштыптағы Тахтобиннар килгеннер хада. А Иптышевтер тоже, ол родтаң Ахчыстар, кемнер, кем полза, Иптышев, паза кем полды, Чистогашевтер, Ахчыстар родтары, кӧп кізі полған. Чыылысхабыс, клубха толдыра, культура туразына толдыра кізі полған. Анаң, ниме, піди ағас, родтаң ағазын иткебіс. Ну, в основном Ахчыстарның родын че. Хайдағ поляна полды ол? Базинский полянада, хайда Тун пайрам алнында иртіргебіс тигір тайығ. Анаң, ниме, Маткечікте, автобуста читпинче, оза пір ле автоклуб полған иргі. А садып алҷаң полғам. Автохозяйстводаң позының ахчазын алып алып, хай пірееде ӧрін алып алҷаң полғабыс. Ниме, чарба алып, ит алып алҷаң полғабыс. Ну, ӱлӱкӱннер иртірерге, хакас оңдайнаң отха пазырып, ниме, ит, иди айландырғабыс. Пу ирткен чӱс чылның 90 чылларынаңар Валентина Ивановна кинде пас салған полза чарирҷых. Пістің чонның ол тустағы чуртазынаңар чапсых чоох таа сых парарҷых. Валентина Тодышева сағамғы туста 10 кинденің авторы полча. Ол чоохтар, нымахтар, сарыннар чыындыларын чарыхха сығарған. Іди 2014 чылда аны Россиядағы писательлер пірігізіне алғаннар. Но книгаларда мин кӧбізі, хайди тирге, может, читірге, хайдағ сидік тее тустар полза, тобырарға кирек. А андағ тустар кӧп полча кізі чуртазында. Орыстарның «жизнь прожить, не поле перейти», я, пістің тоже чуртирға кирек, хайди тирге, хайди даа аар тустарда тобыр, хайди даа аар тустарда кізее тарынмин, кізілер ведь, хайди тирге, хынысмаң чуртирға, ӧрініп тур чуртирға, иди полза, прай ниме толар. Паза таныхтап саларға кирек, Валентина Ивановнаның чуртас чолы Литва чонынаң чағын ынағласта палғалыс парған. Илбек Ада чаа тузында пістің чир-суғҷыбыс, Совет Союзының матыры Михаил Иванович Чебодаев Литва чирінде, Скуодас городта фашист азымахчыларынаң арачылап тынын пир салған. 1971 чылда мин Литвазар парғам. Мындағ чиит туста 20 пала апарғам. Ол туста, хайди тирге, патриотическое воспитание полған. Школаларда уғаа кӧп беседалар иртіріп, чоохтырып, иирлер иртіріп, классный иирлер иртірҷең, классный частар иртірҷең полғанбыс. И вот тус читкен, хаҷан піс айланғабыс Михаил Иванович Чебодаевке. Ол Асхыс район, Ӱскіндірлада тӧреен, а ол туста пір район полған. А ещё 1965 чылда Михаил Ивановичтің иҷезі ол городса чӧрген. Палазының хумартхы тазын кӧрерге, улицазын кӧрерге. И анда митинг полтыр. Хайда-да мин митингтің сӧстерін таппаам, а литовский ол школада полтыр ниме, дружина, отряд имени Чебодаева, улица Чебодаева. Піс и 1971 чылда ол улицада пас чӧргебіс. Аның ниме, памятнигінде митинг полған. Аның соонаң Валентина Ивановнаның кӱстенгенінең ынархас чолы салылған. Хакас чоны пос матыр оолғын ундубин, андар пар килче. Пылтыр пазох делегация чӧрген. Валентина Тодышеваны Скуодаста ӧӧр нанҷылары уғаа чылығ удурлааннар. Пӱӱл тізең Литвадаң Тун пайрамға кил парғаннар. Михаил Иванович Чебодаевтің тӧреен-ӧскен аалында пол килгеннер. Че чылы ирт парған, ам пу сум 2017 чылдағы сум. Пылтыр, ниме, Литвазар парчатхан алнында килген соонда суурынғам. А мында уже минің ниме, пу алтын медаль. А пу медаль кем, школа искусств Скуодаста сыйлаан, что мин оларның почётный членімін. А пу алтын медальды мин 2013 чылда алғам. Хайди тирге, піс школада тоғынчатханда, ещё Союз тузында, фонд мира піс ахча тӧлеҷең полғабыс. Че ай саанаң мин ахча ысчаң полғам Красноярский фонд мира. 1986 чылда газета сыххан, учительская газета, центральная газета ол, анда пазылых полған, кем, ниме, піди мирге харбасча, ахча тӧлепче, анда минің фамилиям полған. И паза минің удостоверение пар, олар мағаа асханнар, что, ниме, алғыстапчалар мині за взнос, за укрепление мира. И вот 2013 чылда республиказар аны, пу медальды алған Наталья Кирилловна Баранова. Ол мині таныпча, таң анда пиргеннер, но ол мағаа удостоверение пирген, это вам, дидір, за борьбу за мир. Фонд, Российский фонд мира. Андағ медаль ізі пиртір. Пӱӱнгі кӱнде ӱс паланың іҷезі пархаларына парса хууҷа, сӧбірезінең айғас парча. Чайғызын пархаҷахтары аалап кил парадырлар. Валентина Ивановна позы ідӧк час хызын улуғ оолғы Андрейзер Москвазар пар килген. Андох Россиядағы писательлер пірігізінің улуғ чыылиинда араласхан. Амды ӱр ниместе ле кічіг оолғы Корнелийзер чӧріп, Новосибирсктең айланды. Я, Путиннің сыйына турысхан саблығ учёный оолғынаң тоғас килген. Хызынзар ла Калининградсар чит полбинчам тидір. Итсе пылтыр хызы пабазының Юрий Георгиевичтің тӧреен кӱніне чиде салған. Ирепчіні чоо ӧріндірген.